Ating pamikatagon, naramdaman tayo tang kasebyan kapag nagigipit, sa patalim kumakapit. Inisigurit ang kabilya na magkasakit at ala ng balong gawang paralan ban kanito mapalyaring akabyusan niya yung metong harapan na kapag subukan. Kapag nagigipit, sa patalim kumakapit. Iman niyang malati kami, di sa patalim kumapit siya sa Bombay. Minsan nakot nan kaya kasi ikit-kitang wall clock, seli na kitang Bombay. Seli ng 500, ulugan ng 500 pesos. Ako, atin yung tag price kang gulot yung wall clock, 250 yamo. Kaya ba't puta palang bayaran mo na kayang Bombay, muli yung 500 pesos, dodobli yung presyo nga ako. Ima naman yung matulid na kanita, kasi nga rin ang Aldo pa manulog, may masyadong panamdaman, atin niya kasing sari-sari story makanta, walang Aldo datang yung Bombay, mo kamalayan, milabas itang Aldo, alabas may itang kinuha mong gamit. Makanita yung milabas kanita yung makikitang sari-sari store, madalas pa naman po atin niyang laman ng tindahan din ng manyali, ng kay utangan na po. Ng kaya yang nano niya naman, ating pandatang manutang. Makanita kami milabas, kitang malati kami. Pero siguro, migit lalo na, itang bengi-benging pamangadi ng ima, at kaninya menikwang sikanan, manibat anyang mabaluyo, anyang 1978, edad niyang 30 years old. At kitang panahon ito, madalas mga gayo, mangutang makanano na ako, makanano na kami. Pero milabas kami kingbi, at paninang sabihin kanitang ima, kitang pamangadi na balang bengi, yung may kasawap talaga kayo, anya pimidyan niyang sika na ng popang tetagan. Ing Diyos yung lepitano. Hindi siya kumapit talaga sa patalim mo sa Bombay, kumapit siya sa Diyos sa panahon ng kagipitan. At ini naman may kading metong masanting alarawan na papakit na kaya katamo ng may basang ebanghelyo. Uli nga nang sinabing, Jesus ka rin kaya kaldan, ako ing tinapening biye, ing lumapit ka na ako, eya dumanop, kapilan man, at ing maniwala ka na ako, eya kumaw, kapilan man. Titimid na ning ginuking ebanghelyo, na malyari tayang lapitan, at ya mismo, kaburyanang lumapit tamo kaya, ulingan bang sinabi, lumapit la ka na ako rin sa blang babiyaning impa ka na ako, at ing ninuman lumapit ka na ako, eke isakwil. Pablasang tinipa kong iba't bano, bandap taning sarili kong kaburyan, nuling kaburyan itang mitubod ka na ako. Naala ni metong man, ing may paimburisan, may pabustan, ing eyak kabatingan, metong muman, karing sa blang binyena, ningib pa kayo. Anya karagula bagi, ing lapitan tayo, ing ginong, may kadlaro na king oras ning kagipitan, uling ustong yung lalapitan, nakatamo, pabustan. At yaning paganaka, ababiyan na kaya katamo, ning ebanghelyo kaniting pamigunam, tamo, mga pabustan, nung ingino, iyang lapitan. At maragula bagi, kaya ning mensaheng babiyan na kaya katamo ning ebanghelyo, karing amanang pisyag ning gino, karing kaya kaldan. Ing kaburyanan ning Diyos, yung kayang pagnasang pamintuan. At ing kaburyanan ka ning Diyos, ing ako nga na, eko kabatingan metong muman karing sablang binyan na ka ako, nunay pasubilan ko nga miyaking tawding Aldo. Uling iting kaburyaning ipako, ing balang metong amanakit ing anak at maniwala kayo, mikabiyayang alananga, at pasublian keng miye, king tawling Aldo. Mayakit siya kening metong nga panagkat, na sana kawangis na ning ginuita mo man, magkapilit tamong ing kaburyaning Diyos yang apamintuan. Uling po tang ing kaburyaning Diyos yang pamintuan, siguradong kalupan ning ginu, tang makakayap yang gawan. Tandin kay ba't na rin misang alas 6 nung waman brownout king bandami, Santo Tomas area,
alas 6 ning abak hanggang alas 10. May sundo pa mo rin ng misa. At kay ba't ning misa, metong ka ring sinimba, Sister Eva. King pa maglapit na nga na, among pasalamat ko po. Ini kasing mister ko last month, anyang lumapit ko kaya ka at Pepa Bendisyon by proxy, distant healing. Apan siya na ning asawa ko nga na nginip pabula ning magpanulo. At meniwala yang ngini nga na ing mister ko. Nanyang panahon lumapit ko kaya ka at papangadike, tinanggap yung grasyang pakayap at pabula na kanyan nga na magpanulo. Sana all na. At gaganakan may itang pa maglapit ng Sister Eva, kitang kaya doon na ng mabindisyon yung kayang mister masakit. Ini metong na namang patunay na gustong ing Diyos yung kaya katang lalapitan, siguradong etami babustan. Uling atin niyang babiya grasya, banding kaya katang kaya doon ng pamangailangan akwanong pakibatan. At kaniting misa, makanyang tamong adon misan pa yung kayang bendisyon, grasyang makaparikil, makibat kaling kaya katang kaya doon ban ganita, aliwa mo itamo, pati familia at pakamalan tamo, may pakayap, kaya tang grasyang ipagkalub na. At kambihaning balang metong, kaya kayong kakanaguran ang ini makira king misa, ang ining larawan tamo, no ka rin ko pa man, sana kambihaning kanya-kanyang familia, iting mismong misang darawon tamo, kaya tiking radyo ng kaya katang Archdiocese, kaya DWBL 91.9 Bright FM, munyadalan iting misang kaya katang darawon, ngayon Diyos ang kaya katang lalapitan, panwalan tamo, nakatapabustan, uling atin tamong grasyang akamtan. At nanumaning kaya katang kaya donan, pamangailangan, sigurado ng pakibatan. Manahimik tangin kay makoy na pinandit, ban kanya-kanya tang kaya donan, pamangailangan, misan pangyarap king Diyos, andiining ing Diyos, yang kaya katang lalapitan, siguradong nakatamo pabustan. At adon mo naman ng grasya, na sana'y kaburyaning Diyos, kaya katang iba, kawangis ng Ginoo, iyang kaya katamong pamintuan. Kaburyaning Diyos, pamintuan, tang makakayap, iyang gawan. Ban kanita po, tang ating mo namang kaya katamo lalapit, kabudinapit na ring adiwa, itang makakayap, iya mo namang kaya katamong agawa.